Mestni vrvež in prometno gnečo v Atenah je Kristus zamenjal za morje in naravo. Čeprav bi mu lahko marsikdo zavidal, Kristus Atene vseeno pogreša. Wenn ich das Schiff sehe, das nach Athen fährt, möchte ich auch nach Athen fahren. Athen fehlt mir, weil dort meine Freunde, mein Opa und meine Oma leben. Kristusova starša sta v Atenah ostala brez službe in ker nista mogla najti nove, so se morali preseliti na otok Lesbos. Tukaj sta odprla majhno restauracijo. Man muss viel im Geschäft vorbereiten. Viele Stunden, endlose Stunden. Das alles mache ich mit meiner Frau Vespina alleine. Kristus je tako večkrat prepuščen sam sebi, k sreči pa je hitro našel nove prijatelje. Heute bin ich mit Marius, Delius und Maikes hierher gekommen, um zu baden. Prijatelji so mu pomagali, da se je navadil na življenje na otoku, a kadar Atene še posebej pogreša, pokliče babico in dedka. Zaradi stika z domačimi se Atene vsaj za trenutek zdijo bližje.